Marahay na banggi, nanutaran ang aktibong partisipasyon kan mga partner asin stakeholder sa mahiwasang cleanup drive na ginibo kan City Environment and Natural Resources Office asin kan Solid Waste Management Office kan weekend. May report si Joel Sulina. At nagangunyan. Aktibong pinagpartisiparan ka mga empleyado kang lokal na gobyerno kan syudad, mga personaes ka mga barangay, akademo, mga civic groups, Naga City Police Office, mga NGOs asin iba pang mga stakeholders ang ginibong citywide cleanup drive asin ang pagtatanom ni mga tree seedlings sa tulong mga FOM sites kang nagtanikod na Sabado. Dara ang mga panigid, panghakwat asin mga pala, gardening tools asin garbage bags. Amay na nagpasiring sa mga designated areas ang mga partisipante, partikular sa CBD1 asin mga barangay sites para sa sarabay na paglinig katakod kang citywide cleanup drive, parte kan selebrasyon kang Philippine Environment Month sa pahinginod kang Solid Waste Management Office asin kang City Enro. Ginibo man ang sarabay na pagtanom ng 2,000 plus na mga native tree seedling sa mga FOM site na yaon sa San Alfonso Homes sa Barangay Pacol, Villa Sorobella sa Barangay Concepcion Grande, asin sa Sitio Iwid sa Barangay Balatas. Parte ini kang padagos na commitment kang gobyerno lokal, asin kang mga stakeholders, maging kang mga barangay na padagos na itulod ang pangangataman sa kapalibutan, pagmantinir ning kalinigan para man sa maray na salud kan mga komunidad, asin greener future kang syudad ng Naga. Para sa Nagangunyan, Joel Sulina. At nagangunyan. Ika ako kita ang Naga. Antabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang na Genyo. Ang Nagangunyan. Sa ngaran kan sa kuyang pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Yola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos mabalos.